Ankara'da egzozcu Mevlüt var. Duydunuz mu hiç? Basurlular duymuştur da sesini çıkarmaz. Egzozcu Mevlüt. Mevlüt Topbaş. Adam cerrah ama lakabı bu. Ve mükemmel bir lakap yani. Bütün derdini anlatıyor. Abi problem nerede çıkışta? Egzoz manifold kime gideceğiz? Egzozcu Mevlüt'e falan. Müthiş yani. Dalı da müsait Mevlüt hocamın. Ben bir ara Üroloji kongresinde sahneye çıktım, orada ürologlar var falan, onlara sordum sizde lakap var mı diye. Onlar dediler yok zaten olamaz yani, ne olacak yani, ne bileyim böbrek taşında çok iyi bir ürolog için Hiltici Ender falan. Penis büyütmeye hortumcu Zafer'e gideceksin hocam. Zafer hocam bir takıyor, sen böyle ihtiyacına göre kesiyorsun falan. Herkesin ihtiyacı farklı çünkü hani.